Maanna aallakaatitisuarput Kangermiutoqqat immikkoortuat siulleq. Simon Nielsenip Qanga Kangermiinuuneq oqaluttuarigaa 1967-imi immiussami. Massakkut aallakaatitassara aallarnissavara Kangermiutoqqat oqaluttuarineqarnerat. Tassa imaappoq oqaluttuarisinnaasakka angumerisakka. Tassa qulequtserpara Kangermiutoqqat. Oqaluttuaq tusaamasaq Aappilattoq assigiinngilaartumik oqaluttuarineqarsimavoq. Maanna kalaallit oqaluttuaanni naqitaq Jaakuaraq Aappilattulersaarsimalluni. Uagullu meeraanitta nalaani Kangermik oqaluttuamasorsuaqarpoq. Immaqa oqaluttuartartunik naleqanngiusartunik, soorlu Hans Lynge ilaanni taama raatiukkut aallakaatitsisoq. Eqqaamanerlunngikkukku imaluunniit atuakkiatigut pinerpoq. Unnukkut aliikkutassaqanngeriaraangatta ilaanneeriarluta, tassami taamanikkut aliikkutassannguaqannginnami. Taava Sigismund Tobiassen Siggumoorsuaq qaaqqusaraarput, tassa taanna oqaluttuamasorsuaq. Ataatakkut oqaluttuariartoqqullugu qaaqqusarmassuk. Eqqaamallaqqissorujussuugamilu oqaluttuani oqaluttuareqqikkaluarpagilluunniit. Taava sukkut allannguallassimaneraa malunnarneq ajorpoq, tassa soorlumi tassa pornimut immiussimaannartut qarasaani nipilluarsimangaaramik. Nalunngikkaluarlugulu suut oqaluttuaatigigai taamaattoq tassa taava arlaannik utertuaraluarlugit qatsussassaanngillat oqaluttuallaqqissumik tassa taamaattuummata. Eqqaamallaqqinnerani tassa tamanna uppernarsaaterpiaq. Ukunanilu kalaallit oqaluttuaanni Christoph Lyngep katersugaani Aappilattoq oqaluttuarineqarsimammat Siggumuup oqaluttuaani allaatsiartumik suupinerpoq immaqa Siggumuup oqaluttuartaasiani ilitsoqqussisimanermit. Soorlu allaanerulaartut isigisarsimagakku tupiginnagassaanngilaq. Nunaqqatigut illersorniaannanngikkaluarlugit namminerli misigisarput tunngavigiinnarlugu. Inuit taakku marluk, tassa Sigismund Tobiassenikkut Jaakuararlu nalunngilluarakkit. Taakkua arlaat oqaluttuartaasiat aalajangiunnerusimassagukku uanga nammineq aalajangigassaraara ilisarisimanninnera tunngavigalugu. Kangermiutoqqanillu oqaluttualeruma sooq taama oqartunga suli erseqqinnerulissaaq tassa Siggumut tikikkukku. Tassa uagut Siggumoorsuarmik taasarparput angussuuma pingaartoq. Soorunami Kangermiutoqqanik oqaluttuassaguma angumerisaannakka oqaluttuarisussaavakka, tassa ilitsoqqussakka. Ungasissorsuunngikkaluaqisorlu taamaattoq isumaqartuaannarpunga alutornartuusinnaasoq, tassami ukiut ualukasinngormata. Ukiut 60-it imaluunniit 50-it imaluunniit 50-it sinnerlugit ilitsorinera naapertorlugu tamakku nalunngisakka massakkut aallakaatinnialissaakkit. Sinerissami nunap imavimmut sassasinnerata qanoq issusia apeqqutaasarunarpoq qaannat issiffarissusiannut, imaappoq qajaqqissusiannut. Soorlu ilaanni Salomon Tobiassen tassa Siggumut taassuma nukaata. Nuuliarluni aallariartuleraluarluni qaannani kissumiarlugu, tassa qaannani aqqukkaa aqqullugu, imaappoq qaannani aqqunniarlugu, uagut taasarparput kissumiarlugu. Aqqunniarlugu maalluni saamimminik nissunik talerperleq qaannaminik kaallugu aqqunaasarsimammagamiuk taamalu napparsimavimmi uninngasariaqalersimalluni sivisuajaangaatsiarsuarmik. Angerlarami qaannamut kingumut ikeqqilluni soorlu ikeqqikkaluarluni soorlu nangiangajalluni tikissimalerami oqartusagiga: Imaq suli nunatut ilillugu angallaviginnginnakku. Nalunanngilaq qaannami sapiannguarani issiavataartarsimasoq. Nunaqarfinni allani qajartornilersaartut tusartarpagut qanoq sapiitsigisut, pingaartumik immaqa Kujataamiut, Uangali nalinni Kangermiut qajartornilersaartillugit tusarsimanngisaannarpakka naak ilisimagaluarlugu anorlersorujussuarmik qajartuumasut. Aammalu Kangeq sarfartoorsuugami arlaannik anorlerujussuanngikkaluarluniluunniit qanoq mallernertutigisoq nalunnginnakku. Ataaserli ilisimaannarpara. Anorlersumik piaaralutik qajartorumanngilluinnarmata. Tassa imaanngikkaluarpoq, immaqa imaannerunngikkaluarpoq sapilissaamik. Kisianni isumaaluttussat eqqarsaatiginerusannguatsiarpaat. Ilaannimi angaga qajartorluni unnukkut taarsissuttoormani taama isumaalutsitsisoq nuliata isumaalugigaa. Taava tusarnaarakku tikillunilu unnukkut taarsisimalersoq kalilluni tikissimalluni isumaalulermat nuliani oqarfigaa isumaalugissanngilarma. Kangermi qajartupiloornartorujussuuvoq, soorlu oqareersunga sarfartunermit tinimukalersillugu avannersillugulu. Avaterput takanna avalikasitta avataa peqqarunnaarluni sarfaq paartuarlugu maliallertarmat qaapalaannguani imaannaq aniguassaanngitsumik. Ilaanni qaalukarujukasiillunga tasamunga avalikasigut qaarajuttoorsoq alanngoqquallannguarlugu anillaakkama avannaaluttoq imanna anorlingaanngivilluni. Avannaq taama mikitigisoq suunngivissoq. Kisianni tinimut nakertequttorsimasoq. Taava anillakaateriallarmat tupinnakasiguna. Mallit angissusii. Taava arlaqanngitsunnguanik igillungalu tunummut kaassalisaapiloorlunga anillaaffikkut iseriartuinnarsimavunga. Sunaaffa taamanikkut ataatap Pallilius illukasip tikimmat aperisimagaa takunnginneraanga. Oqarsimammallu anillakaattunga. Taava assorujussuaq isumaalutsassimasoq tikikkamalu oqarfigaanga: Qeqertarsuup Noah taamaasilluni qaavalagaangat ilittut ittunnguanit anillakaaffissaanngilaq. Aapilattumillu oqaluttuaq tikikkaanni takusariaqarpoq Kangeq nunaqarfitoqavissuusimasoq. Ippassaaminngua Kangermut inniarlunga Apulooqaq taanna atorfissaaleqinngitsorujussuaq. Apulu Tuppiasin taanna tamanna atorfeqartoq. Isersimallugu eqqartormagu Aapilattup Kangeq tusaamallugu takornarniarmagu. Inusungarlugulu Kangerup kuateralannguani ukiivissisimammat. Jaakuaqqap ikaarissani nunassitikkaa. Siggumuup eqqaamanerlunngikkuk qaqqaliamiitikkaa. Ukiullarmat sikoqimmallu Aapilattoq Kangerlussuarmut pulaqattarsimagaluarpoq Ameralimmut Qussummullu. Oqaatigineqarlunilu sumilli ukiivinnguarsinani inussinanilu. Aatsaat Avannartik sikuk ikaarfigalugu inussilerataaqqaaq itiversuakkut qaqeriarluni, tassa Kangerup kuataatungaatigut kangerlersimanikkut avannamut nappulluni Iilataqqa, tassa Iilatasia, siumorlugu imertarfissuaq siumormagu, aqqusernalu atuarlugu illoqarfik ulakkarsimammagu, sila taamani Aapilattuulluni annakkuminarsimaqaaq, tassami perlimuuleramik. Kangerup Kangerlussua Aapilattup nunaqarfissinngimmagu imaluunniit Kangerlussui. Nalunanngilaq taamani Kangeq ilumut nunaqarfitoqarsuusimasoq, eqqaa Kangerlussuaq sikualuallarmat immaqa taamanikkut imaq Imakissartup angummannginneruallarmagu. Kangeq naamerluinnaq sikusimanngilluinnarpoq tassami sarfartunermit. Aapilattup tassunga pigami takulerpaa Kangeq qanoq piniagassaqartigisoq, soorlu ussatinngorsimasoq, angujumasut angusut, appakkumasut appattut. Uagut aasiit ingasanniutiginnarlugu oqartarpugut angujumasut, angujumasut, appakkumasut, appakkumasut. Tassa kangersuarput, tassa uagut kangerput, qangali taamaassimavoq. Aappilattoq tusaamalerami kangeq appatoorsuaq piniagassalissuaq akunnassiveqanngitsoq, taava kanngiarluni aallarsimavoq, suminngaanneersimaqinerpoq, taama sivisutigisumik ornissimagamiuk ukiassalerluni nuna qerisalerlarmat illuliuinnarsimammat. Kangeq taamaappoq, qangali taamaassimavoq. Ataatamalu kangerup piniagassaqarsinnaassusia pillugu oqaasia aalajangiunnikuuara, ilaanni nunaqarfinni pillugu oqaqimmat. Tupinnannginnerarlugu kangeq piniagassalissuummat kangerlorujussuit amerallu kangersornullu anigguat piniagassaqassappat. Kangerlorujussuit taakku nalunanngimmat piniagassarpassuit iserfigisassagaat. Soorlu aatsaat silasileriga sooq kangeq taama piniagassaqarluinnartigisinnaasoq. Taamaattumik kangeq kalaallit tikeqqaarmannili imaanilu piniarneq kalaallit sungiulluariartulermassuk tupinnanngilaq nunaqarfissatut qinerneqarsimammat piniagassarpassuaqarnera pillugu. Akornutiginagu malissuartarnera pingaarnerutilluguli inuussutissat naammattut kangerup imaani pineqarsinnaammata. Taama malissuaqartarnerata nunaqarfimmiut sungiusarsimavai immap malissuinut saperuttaatsunngorsarlugit sungiusartittuarlugit napaniassagunik sungiusartittuarlugit sapiitsorsuanngortillugit. Taamaattumik sapiitsukasinngualuarlutik ilaatigut qajartorujussuartarnitik immikkut oqalualaarutigineq ajorpaat sungiusimaannaramikkik allat qajartoqatitik tupiginavianngimmatigik asserluinnaannik qajartuataartaramik allat oqalualaakkaluarunikkik. Taamaattumik qajartornersaarnersuarnik kangermiut oqalualaaqarneq ajorput. Ataasiavillugu ataata oqatsiartoq tusaavara oqalualaatsiarmat avannilersoq ikkarlup timaani Piittalu anguigartuillutik Piitta naalimmat toqusaramikku naalittaa. Aleq ataavaallugu toqusaanersoq eqqartorlugu oqarmat ila taamani qajartorsimaqaagut. Imaanngilaq malinni nakuniarlutik. Taamali malissuartigisut toqusaanertik quiagalugu. Quiasulluni oqaannarmat taamani qajartorsimaqaagut soorluli soqutiginngornagu. Tassa kangerup piniartortani naammattumik perorsassimavaa sapiitsorsuanngorlugit. Tamatumalu ilassaraa ukiumi februariugunartoq nigersuallarmat persorsuarmik qeqertagut ersiunnaarsillugit taamanilu sapaatiusoq. Aammalu taamani eqqaamavara nuliaasoq uini aallarsimanngitsoq sapaammi oqarfigimmagu sapaammi aallarniartartunut tamanna Guutip pillaatigigaa. Tassa qajartortoqarmat taama anorersuartigisumi qularlunilu tikittoqarnissaanik. Uiata pingaarnani akimmagu taama nakimaatsigisumik oqartariaqannginnerarlugu. Taama eqqartuussineq inuinnaalluni taamatut isigisariaqanngimmat. Naluara soorunami tamatuma kingunissaa qanoq ikkumaartoq. Taamanilu anorersuallarmat avalitsinnik nunanik ersissutannguerulluni qajartortut qanittutsinni pingasuupput. Ataaseq samungarsuaq sioraaliarsimasoq. Issiaannartoq qammavinnut avallannut aataarsuarniaq. Samanersuaq qeqertat avalliit qapillugit. Qaammatini tamakkunani soorlu februaarikkunni aataarsuit avalattaramik tamakkorniassagaanni kisianniuna avalatserujussuarluni. Tassalu taamani nigersuallarmat piniartoq qajarsuaq kangermiuissuaq tasamungarujussuartillugu anorersualerpoq. Qajaa amitsuaraakasik imaanut ilillugulu makitani sapersoq amigaarami. Silinnerulaartumik qaannamut ikisinnaanngitsoq. Issiaannartoq imaappoq kinngusaqattaarnermik sungiusarsimanngitsoq issiaannartunik taasaratsigit. Kisianni qajarsuaq kinngusussaanngitsuusaartoq. Tassa Aantaliarsi piniartorsuaq pigajuttoq nunaqarfinni allani nakuarsuarni taaneqartartoq ilarsuat. Taamanut anorersuarnerani qajartortut pingajuat taanna tikinnissaanik ilimagineqannginnerpaaq. Ilai qajartoqaat taamaani qeqertat akornanni qajartortut. Killu taanna tikinnissaanik ilimagineqannginnerpaaq siulliulluni taama anorersuartigisoq suli tikikkatannguarpoq anorersuaq taamatut sukangatigisoq. Avataani anorersuup tikeqqaarmani oqaluttuaraa puuqattani tassa patroninut puuni puuliannguaq allunaamik pituutalik qungatsiminut naasisimallugu taamaattaramimmi ujamigalugu anorersuup tikimmani taanna puuqattannguani anorersuup tingillugu kaavitissimammagu qungatsimini. Kaavinnerminilu pituutaa allunaaq kittorarsimasoq aatsaallu tassa taanna kittorami tingilluni. Tassalu saneqqiartussaallugu tunummut. Soorunami talerpini taama soorunami ikersinnaveersaaginnarlugu talini imaanut mangusimaannaq tunummukarsimavoq kitsissut toqarniassallugit. Naammattoorlugit kitsissut pullavigisimavai angugamigillu akornisigut kanguarteriarluni kangi assuaninngaanniit ikaarfigisukasiusimavaa persoqersuup malissuullu ataani. Soorluluunniimmi atorsarussiiguniuk kitsissunik pulareerami kisianni avataani anorersuarsioreerluni kangerup ikera taanna merserisimanngimmat. Pulammaffigileramiuk kangerup ikeraannguaq taanna kangerlunnguarput tunummut anorisaariarlugu taama oqarnerpoq. Tassa piterariannguarit. Tassa issiaannartup anorersuarsiornera taanna eqqartorpara qaarsuaq qalersimagaluarmat kangerup piniartuini. Taamanilu anorersuarnerani qajartoqataasut anorersuaq inoriarmat aatsaat tikipput tassalu ilannguatik isumaaloqisut kingumut tikeqqillugit. Taamaapput kangeqqi. Ilaanni uisakajaartitsisarluni tassanngaannaq anorersualillaaraangami. Kisianni soorunami anorersuartuaannanngeqisoq nalunngingaaratsigu silagissuaq atorsaanersuaq uagut qaalu kakasiilluta pinialuffigisarparput appannialulluta allanillu taamaattunik. Kangermiulersaarutissara tamakkuninnga aallaqqaaserniaruk pissutigaara kangeq qangarsuarlu piniarfitoqaallunilu nunaqarfitoqarsuusimasoq ippissuup issussusiata sunillu nassaasaqartuassusiata nalunaarmagu itsavissuarli Kalaallit Nunagileqqaarmannili nunaqarfitoqarsuusimasoq sulimi nassaassaasarmata pisoqarujussuit. Soorlu tamatumunnga uppernarsaataalluni oqaluttuarineqartoq aappilattoq kangerlussuit marlorujussuit pulagaluaramigit nunaqarfinnguarsinaniluunniit inunnguarsinngitsoq kangerli kiserluinnarmik inoqartoq. Oqalualaarutit allat tigulaassagaanni soorlu Ansiit unnukkorsiutai. Ikiili kangermiuunneqarsimasoq qimataalu kiserliortut isumaqarnassagaluarpoq kanuk kangeq inoqarluassaanngitsoq. Kisianni kangerpiaani eqqarsaatiginagu eqqaani illukorpassuit Kangaatsiaq, Illorpaat, Sallia, Utoqqatserfik, aammalu illorpassuit, Illorpaat. Tamakku eqqaalerlugit inulerujussuusimassaaq illukut amerlassusiat eqqaassagaanni kitsissunilu illukorpassuaqarmat. Soorluttaaq Ansiit unnukkorsiutaani taatsiagarput Ikiilik kisimiissorinaraluaq qitornamik kiserluinnaasa qimannissaat ingasappallaassasorinarmat ilimanarpoq nunaqqateqaraluaramik kisianni qimassimagaat, nunaqqateqaramik kisianni qimassimagaat. Hans Egede nunalikkami illuerunnernullu pilluni nunakkut kalaallinut pulaartarneri ilimanarluinnarput kalaallinut Kangermiunuttaaq pulaartassasut illorpammiunulluunniit, tassa Kangerup illuerunnerillu akornanni illorpassuit nunaqarfissaqqilluinnartut tassaniimmata. Nunaqarfiillu tamatigut imilimmik illoqarfiusarmata, imilissiortarmata, Kangerup sissarissusia Kangerlunnguaq qinnguaq imerilluinnartoq qangali ilimanartuuvoq illoqarfitoqarsuussasoq. Eqqartugassarpassuit tamakku qaangiinnarallarlugit piniartut angumerisakka soorunami ilaanikuugaluaqalugit eqqartulaarniassavakka attoqillatsiaannarlugit, soorlu Knud Rasmussen taama oqarnikuusoq, attoqillatsiaannarlugit. Ja, kiminngaanniit aallartissanerpunga. Kiminngaanniit aallartikkaluaruma soqutiginngilara Kangermiunerat ilisimaannarlugu, tassalu eqqartugassama ilaminiinnaat taagussavakka, soorlu eqqaaqqaarallarlara Siimu Kangermiu ajoqiusimasoq, taassumalu erneri Antuuaqqak Sarriakkut. Siimu Kangermiup erneri tassa uanga siulikka, taakkulu eqqartornerumaarpagut kingorna. Taakku taatsiariarlugit tulliullugit taalaariarlakka Tuppiarsip erneri. Taakkumi Kangermiupput, Kangermik malunnaatillit sunniuteqarluarsimaqisut, Kangermiunut soorlu ilagiinni sulisuunermut naalakkersuinerullu tungaatigut. Meeraanitta nalaani anaanakkut oqalualaarisarpaat. Taamani Nansen Sermersuakkut itivillarami aqqutissaminik inortuilluni tassa Europamut Nuummi ukiiginnarsimammat Nuullu asivimmeqarfiinut angalaartarsimalluni ilisarilersimagai atuakkiaasigut kingorna atuallatsiartarnerisigut nalunarunnaarpoq kalaallinut akuliulluarsimasoq allammat illuini sinittarluni inuusiilu periaasiilu peqatigilerlugit nerisaasiguttaa peqatigalugit angalaqatigalugit qaannakkut nunakkullu. Anaanallu eqqartortarpai taakkarsornagit kisianni eqqartorlugit Tuppiarsikkunni, Tuppiarsikkut Nansenilu pakassummittorsuit natermi ingillutik unammillutik pakassummittut soorlu qanga kalaalitoqqat unammisarallaramik pisarsimasut. Tamannali Hansenip atuakkiamini taanngilluinnarsimagaa takuara. Nansenip pakassummitaa Tuppiarsi ukua taatsiariikkama Siggumuukkut, Jaakukkut, Kaitsiakkut, ilaasalu angussuat sakiatsiakasiata Siipaap uagut anaanatta angutaata eqqartorsimammigaa Tuppiarsilu aavarlutik angisoorsuanikuussisimagaa orlugasuartiinnarlugu, tassa qulaateqqajarlugu nukillaartiinnaraluarlugu nikussisaa. Pissaasorsuup tikillugulu tikikkaannilu nikuillartoq nassussuisigut tigusimagaa taassuma sakiatsiakasiata aatatta tupigisimagaa ningaarsuarmi periataallaqqissusia nikuillartoq savini amupallallugu qaratserfeqarlugu kapisimammagu qerattaallagiinnarlugu. Soorunami nersutit taassuma nukingini ilisimannittut illuinnaannik uninngatitsinissap imaannaanngissusia misigisimassavaat. Kaitsiap utoqqarmik pisartakkatta Atualliutini ilanngussaasartagaasigut qaqummi malersortarnerup qanoq issusianik atuareersimasup nalussanngilaa Tuppiarsi imaannaq pisassaanngitsoq tallimigut. Qaqutigut tamaana taaguilaarallarta. Kaitsiaat utoqqarmut ukiuni kingullerni taasartagarput. Utoqqarmut naleqqut tassaanngitsumik pileritoorsuaq. Noorliit ajoqersuisuisa atugassaqqigalugu naalagiartissanngortissimasaat inuusuttunnguunerminilli piniartuarnermik aallarnersimasoq ilisarisimalluarpaa angutaasoq qarsupittuunani silalissuaq isumatoorlu inoqatiminillu tatiginnittoq. Inuusuttunnguunerminilli piniartutoqaagami pisarpassualik qoortuumillu aallaariallaqqissorsuaq. Inoqatiminni tatiginnera taava tamanna imaalillugu paasigakku. Inuusuttuarakasinngorlunga ilaanni isersimallunga pallungasoq, tassa usingasoq, ualikkut unnulersukkut qoortuuni passuterujooraa, qoortuumi nalunaaqutaa Noorleq sanarujooraa. Pilerpaanga: Siimut, Qooruummi nakissusaa misillaarallaak. Pinasaarnanga ooqattaasaleriarlunga misilippara. Ooqattaareerakku iserlunga oqarfigaara aqerlora sumututtoq. Tusaramiuk naammagaa. Upperaa nammineq aallaariassaguni aqerluni sumutukkumaartoq. Tusarlugu quianassagaluarpoq kisianni Kristiaap tatiginninnera taamaappoq. Piniartutoqarsuugami piniakkani ilanngartuaannarpaa soorlu nammineq taama oqartoq. Nammineq oqartarpoq pingajortorsuunngikkaluarluni piniartuunini sivisunermit pisani amerlasuujusut. Ilami ukiut kingulliit utoqqanngornermini suli piniartup sakkukkuttuarmagit kalaallit piniutaat pingaartittuarlugit tamannarpiaq nersornaatisissutigaa. Ilaanni oqalualaartillugu tusarnaarlugu nuanneqqissaartarpoq eqqumiitsunik naapitaqartarsimammat. Soorlu ilaanni aataaq sunaaffa qiningasoq tikiseraluarlugu paasigamiuk saanniartoq assumut kajaaraluarlugu tungiminut aallarsaanaqimmat uteriartorluni kingumut kaasalilluni sukkatseruttorluni avat uanngaanniit soriallartoq. Seqqorsuaq kisimi sunaaffa kingumut kaasalinermini aallangaarami kinguni qappisillugu avattani nillikaallugu sanerarmiumini kapillaraaqaarlugu. Tassalu imaappoq aataaq imminik saassussiniaq inorsartillugu kingumukajaarluni kaasalinermigut. Kristiaat imminut nikanartinnermigut eqqumiitsunik marlunnittaaq nalaarsinermigut oqaluttuai imaapput. Ilaanni naakkiartassani suli angumalernagu aqqajalermat unaarsiinnarsimallugu. Nungusorlu naakkiarsimallugu. Nunguinnaanik unaani tuttorlu avattani pissigalugu. Unaanilu unittoq malittaqqutiinnarlugu avataa aallarpoq. Tassa imaappoq naakkiarnerata avataa nusukkaa. Igisarneralu sakkortungaarami naalittoq avatakasik taputaralugu aallarukkaa. Aamma eqqumiitsumik naalinninneq eqqartorpaa imaattoq. Kangerup saannguani Ikkarlunnguup timaanut pillunilu takulersimagaat kujatiminni allattooq ataasiaannariarluni nuerujussuariarluni morsuttartoq. Taamaattoq takoriaramiuk naleqqersoriarlugu naammattoornialerpaa. Naammattoorunnalermani maangaannaq unaarsippoq. Unaarseruttortoq arlimik angumasaagut aasiit ataasiarluni nuerataartoq taamaallaat naalikkamiuk. Kristiaat piniarnerup tungaanut taasassaqaraluaqisoq allamut sangutiinnarniarallartigu. Kristiaat utoqqaq ilagiinni sulisuissuuvoq oqaluffiup tungaagut, tassa oqaluussisartuugami aammalumi tassa atuartitsisuusarluni. Misigisartoorsuugami Biibililu soqutigeqalugulu ilisimaqigamiuk taamani silaqarnerugaanni naalagiartitsiillugu tusarnaagassaqqittarsimagaluaqaaq. Meeraanittali nalaani tamakku nalisiorneq ajoratsigik annerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilara. Taamaallaat 1934-35 missaani nukarsuata Salomon Tobiassenip ajoqiulereersunga allaffigaanga eqqartuikujulluni angajorsuani ilanngullugu taagamiuk oqarluni utoqqarsuanngoraluarluni suli torrallaasartorsuusoq. Eqqarsartaatsit itisuut Kristiaap pigigamigit. Tulliullugu taalaarlaa Siggumut Tobiassen Siggumoorsuarmik taasagarput. Angut taanna aammattaaq angutaavoq qaqutigoortumik piginnaassusilik nipillillu tungaanut kakkattoq. Meerakasigallarama ataata agiaqartoq ilitsorigama agiaa ilaanni pinnguarujunniartaraluarpara agissalli qungasiusaa inorlugu mikinermit. Taamaammat ataata assassullaqqissuugami agissiorpaanga sikaappuuannik, taamani sikaappuui hunnorujunnik imallit illiorfiusangaatsiannguummata qisunnguamik qungasiusaliinnariarlugu ualussianik tapertaleriisiterlugit noqartiliussuuteriannguaramigit tagiusiorlunilu taamani arnat inuusuttut nujartunersiusariarlugit Kattaliip kingorna ajoqiunerup Peter Lundip nuliariligaata nujai tiliaminut meqqortaliuteriannguaramigit angissusiaannguaq nipparatannguarpoq. Ataatalu ajussaarissorsuartut naatsorsuutassaanngikkaluarluni nipilersuutit soqutigisariaqaramigit nipiliutinnguani taanna asiginnarnagu ilaanni ikinngussuani siggumoorsuaq qaaqqullugu agiarsuataartittarpaa. Taassuminnga angissusiaakasimminik. Soorlulumi oqareersunga siggumoorsuaq nipilersullaqqissuusoq. Asulumi agissarilluinnartorsuugilluni. Siggumuut agiariarluni isertorlu taannaqa isaalinnguassapput tusariat, quiakkiat. Angissusiaannguup taassuma kinguneraa erinnanngitsumik unnuttorlu siggumut uagutsinnut isertorlu isaalinnguassapput tusariat. Taamanimi raatioqanngivippoq. Tassami taamani sumi aliikkutassanngorami tusagassaqannginnami. Siggumuullu agiartillugu angissamik tagiartuinermi taama kusanartigisumik takunngisaannarpunga. Uangalu meeraaninni angissamik sungiussereernikuugama allaat nalliuttorsuarnik isaatitsinermi pattagissamik angissamik inngiuisarlunga. Suli meerakasiullunga pissutaasut ilagaat siggumoorsuup angissap tagiartuineragut ilinniarfigigakku noqartip patinnerat tagiutip qaqugu tagiarnissaanut akunnattornaveersillugu. Tussiutit qitigissallu atortillugit tagiartuineq qanoq issasoq siggumuup tamaasa nalorninngilluinnarmagit maanna ullutsinni suussagaluaqinerpoq. Ilaanni Nuup oqaluffissuani tassami taamani oqaluffissuartut isigisaratsigu oqaluffilorujussuummat siggumuut naalagiareernikkut kingorna pattassinnaassutini takutinniaannarunarnagu taava pattagiarsuaq misilikkumallersimavaa. Namminerlu qangali taamani, naak taamanikkut piniartuni pattagiartaarneq sapernartorsuugallarmat angussua Tuppiarsi piniartorsuugami pattagiartaarsimavoq qitornarsuisalu nipilik qaqutigoortoq taanna tupigusuutigiinnarnagu sungiusarsimavaat pingaartumik siggumoortaata isigiinnarsimanagu. Taamaammat sungiussimavaa uagorujutsinnik angumasassaanngitsumik. Taamaattumik ajoqiitissat siggumuup pattannissaa alapernaalersimavaat qanormi issasoq. Siggumuut pattagiarsuarmi ingilluni patippaa suna nuutinnguassaa unaluunniit orraataannguarluni. Nuuserluni nuuteqarnanilu assigiimmik pattattarami erinaq nalunngikkuniuk naammagalugu. Ajoqiitissat organistimi ilinniarsimanngitsumik ima kakkatsigisumik tusarnaaleramik tupigusuuttuatsianngorsimapput. Tassa siggumuut taamaappoq. Sannaaqqigamilu allat imminit sannarlunnerussusiat ilimaginngilaa sannarlunnerusasut. Isumaqarluni allat tamarmik immisut sannaritsigisasut. Ilaanni meerakasiullunga alussaasiorujussuullunga. Taamanimi Kangermik alussaatit atorfissaqanngimmat aneri kisimi nerisassaammat. Tassa kisimi savik. Sanarujuttara ilulleqqinneq sapilerakku pikkorlullunga. Siggumuup tigullugu nangillugulu oqarfigimmanga: Suli uani sannarlunnerugavit. Oqaasia taanna soqutaanngitsuusaaraluartoq isumaqarpoq tatiginnermik angisuumik uani namminerminit sannarinnerulerumaartunga. Nukappiaakasiulluta ilaanni sissami saarfaarsuit, serfarsuit allorartut timaanni qamarujoorlugit pikiarsiisarpugut aallaasikasitsinnik uagut aallaaseqartugut. Ilaanni taama pikiarsiiniakasillunga qajaq tunummukarpoq sunaaffa siggumuut. Ungasiunnaartoq serfarsuaq aarimmi pikiaqaaq issutassara. Umikasikkakku taama qannguinnarsuuvoq. Issukkinilu taama ineqaraluanngilaq allorami. Muloortoq tasama avatingaatsianni toqunngami nillikarpoq. Siggumut naammattooramiuk tigullugu uannukaappaa. Unnuup ilaa taakkununnga pulaarlunga pulaariattuugakkimmi isersimalerlunga ullumiimmat pisimasoq eqqaamalersimallugu oqaluttualerpoq. Ullumi Siimuup serfarsuaq issukkamiuk taama qaaniikkaluanngilaq. Taama muloortoq avataatigut nillikarami ulamerilluinnarpoq. Oqaluttuallammaap oqaaserillagunaq nassuserigai. Tassalu Kangermiutoqqat aallakaatipparput immikkoortuni pingasuusuni immikkoortoq siulleq